Bái ain añára dol óiyi de, bái ain bóin ain añára dol óiyi de, yián óiye de Newcastle City buli hoó, UK mazé, yiánor dol óiyi de ekkán moksud. Ibár mazé ekkán añárar Ruáingga ókkol becá beci mair háiye 2016 17ot, yar age yó mair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Miyu Media Group or murubbi ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Acá gorí añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakí buli mor báiyain. Cukriya bóut murubbi ól, nizor koumor hálotor mutallek, nizor koumor murubbi ókkolor hálotor mutallek, nizor koumor háite duijjí de tonzim ókkolor hálotor mutallek hotábattá hoi aiccó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Ehón hás gorí foila cúrur maze hotá eddin nizor murubbi ól, ziín de asé koumor de asé, murubbi na gorí koumor lidar bani koumore lid goijjé de, hodún Rohingyar murubbi, itarar goltir zoriya nizor Rohingya koum de asé aijja jenosaid foijjonto foóñice goi. Iín buzito saile golti beggún murubbi ólor. Ere pablikor golti kissú nai mor báiyain. Golti murubbi ólor dehái dile buziba, ibáye iín ki hoór en hoiba. Lekin hákikotor maze aijja foijjonto koume, Rohingya koume jenosaid hái de yián sobob tuaile golti loffa de asé, ki hoiba na, bekkún murubbi ókkolor golti. Foila cúrur maze Borma azadi faiyé lóti Rohingya koum parliamentor maze Bugris ókkolor fúañti boiya. Onora tarik ore sógoi. Ono zobanar maze ono ye nize baze de asé, ei Rohingyare Rohingya koum hoiyóre de asé, hé decor oinno oinno koum dóilla uggwá tane thañi de lumiyo, Rohingya thañi de lumiyo hoiyóre koum, Rohingya koumore e dendua kuñi dil de, ekkán alek goríyore, Miyu Kirain hoiyóre zagar namo dil. Oinno oinno koum dóilla ar kessú forok nai, Rohingya uggwá thañi de lumiyo hoiyóre. Aró beci lamba asé, añí to lamba no zair. Tarik ore saile onora beci dure zana foribo. Unore yián dóri táiyo. Rohingya uggwá, Arkanor zominor uggwá nosoli koum, oinno oinno koumor dóilla hókdar. Yián unor fúañti parliamentor maze Rohingya koum boiya, Rohingya koumor murubbi ókkol boiya aiccé. Buijjó né? Unottu Newinge ana tin gorí bade lóti Newingor fúañti yó parliamentor maze ludo kuzuli hísabe Rohingyar koum murubbi ókkol héçe boiya aiccé. Unu giyé unu zoggói. Newingya ana din gorí unottu baado Rohingya koum de asé, parliamentor maze accíl. Dehá diya bóle cúru óite ahéri foijjonto, ebbar ahéritti añárar U Cemong sáb, añárar Aung Zaw Win sáb, ítarar fúañti militari hókumotor fúañti, Min Aung Hlaing foijjonto. Unu iya Newing óite cúru gorí Min Aung Hlaing foijjonto. Iín bekkún Rohingyar murubbi ókkol tarar fúañti parliamentor maze boiya aiccé. Ei motto Newinge ana tin gorí bade lóti Rohingya koumore hondilla torika loi zulum gorí aiyér, tara bekkún dekér. Pablike no dekíle yó, kursir maze tarar fúañti boi accíl de Rohingyar murubbi ókkole hín bekkún dekí. Foila cúrur maze aiyóre Newinge ana tin gorí bade 1962 maze, 1974 maze aiyóre Rohingya ziyán nam accíl, Rohingya koumor yián cancel gorí félaiye. Miyu Kirain hoóde accíl zinis yiánore hári loi félaiye, yián cancel gorí félaiye. Mog accíl de Mogore Yakkain buli hoi nam diyóre, Miyu Kirainor uddúa loi Yakkain Pine hoi Mogore di félaiye. Yó Rohingya murubbi ókkol tarar fúañti parliamentor maze boiya aiccé. Tar bade yó Rohingya koumor murubbi ókkole ekkán hotá báfi no saá de. Ítara aste aste añárattu de asé Rohingya koumor hók hári loiye, Rohingya koumor ekkán alek gorí de asé, ekkán niyom accíl de yián hári loi félaiye. Ahéritti Rohingyare de asé, Tongkoicco hoóde zinis yián hári loi félaiye. Tongkoicco loiyóre bade de asé ekkán white card dile yián hári loi félaiye. Ahéritti hoóde tuáñra decót no, hoóde baáttu tuáñra goilló de. Tuáñra Rohingya koum eçé añárar decót nai. Tuáñra Bangali hoiyóre de asé tuáñrattu NVC card dóra fore tuáñrattu baáttu goilló goi de. Eén hoóde yó Rohingyar murubbi ókkol tarar fúañti boiya. Tóile iín bekkún cúru óite ahéri foijjonto pablike no zanile yó, Rohingya koume no zanile yó ítara zane. Tóile ítarattu ki gorá foittó? Ebar sual aiyér de. Ebar sual aiyér de, pablikor uore no, Rohingyar murubbi ókkolor uore. Rohingyar murubbi ókkole cúru óite ahéri foijjonto dekí bade yó, ítarattu hók yián borkorar rakíbolla, hók yián de asé zalem ókkole hári loi no fare fán. Añára Rohingya koumottu ki gorá foittó hoóde zinis yián pablike no zanile yó murubbi ókkole zane. Toi tara pablikore e hotá no hoóde na bóle, e zalem ókkole Rohingya koumore de asé hát duaibó, hókottu dec tára goríbo, Rohingya koumottu nizor hókore basaibálla buli, borkorar rakíbolla buli, nizor koumor izzot basaibálla buli, Rohingya koumottu uggwá hátiyar dóijje de tonzim laibo, ziba iye hók halal hísabe ham goríbo, fura koumottu ettefake de unity óiye de. E hotá hán koumore zanai don gán wajib no, ítarar uore foroz accíl añár hísabe maze. Tara koumore zanai no de. No de dekalla sual asé. Tarar fúañti kurusi maze boi no faribo buli, kurusi aníbattu zaibo buli. Iba kurusire to mani kiyal goijje de. Koumor ettór ekkán hók zar goijje, koum jenosaid kebe de agotte, íka kiyal no gore. Koum toba ói zaibo de íka kiyal no gore. Iba kiyal goijje de ibar kurusir uzu. Ibar kurusire basaibálla iba kiyal goijje. Jan diya buli, thiañ diya buli, zeén gorí fare, nizor koum toba óibo de ítara kiyal no gore, aijja foijjonto só onora. Ar hodún hátiyar dóijje de party uththíl, ér bútore kissú hók manúic accíl. Iínoré yó óde óde ítarar bútore, bútore, bútore de asé. Hé? Dugabazi, dagabazi gorí. Hókkor torof zaito no di, batenor torof zaito diyóre. Iínoré toba gorí di. Zará hók halal hísabe ham goijjíl, hátiyar dóijje de partir bútore yó. Cúk Cukkur sáb, Allah ye jonnot nosib gorouk. Beci kúlasa niyote mujahid buli tarare hoó za de. Akérit aiyóre B.A. Zafor sáb, Allah yarhamu, Allah ye jonnot nosib gorouk. Tarik ore só onora. B.A. Zafor sábor tarik ore só. B.A. Zafor sábe kúla tamaga maze foijjonto zanaiyé. Sobut eçé añí nize maze fori onora dilam Allah. Iín age noóile ehón uçí aiccí. Age itará loi aicíl de. B.A. Zafor sábe kúla tamaga foijjonto zanaiyé. Iín aste aste gorí aiccí diya. E manúic ore dóri e bura oon duni zone. Bura oon duni zone aijja foijjonto asé, nam loó no forer. E bura oon duni zone dhoilla bodhoilla gorí e manúic ore asé, duniyaittú hótom gorí félaiye. Íba duniyaittú zaibar somot hoi giyé, íbar fúañti kodom kodom háitte de manúic, guruf íbar maze asé. Íbar muúntu fúno. Dehá diya bóle Daktor Abdur Rohman sáb asé, fúno. B.A. Zafor sábe nize baze hoi giyé de koum 100 bosóror tolat giyé goi. Afsus. En hoiyóre duniyaittú íba furai giyé goi. Allah jonnot nosib gorouk. Furai hone félaiye de, e bura oon duni zone. E bura oon duni zonor silsila aijja foijjonto táki goi. Yá idde main hotá yá. Ehónor hálot. Bura oon duni zon aijja foijjonto táki goi. Tóile ze honó uggwá party ehón hókkor sáñte ham goríbolla, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore ham goríbolla moidanot lamile, e oon duni zone de asé, taniyóre loi zai, batenor zone dehó ehón. Koume banaiyé de tonzim, ARSA tonzim hoó de íba, ARSA hoó de íbare koume banaiyé de tonzim. Kiyólla koume dúka háite háite, koume hoó de añára nize baze gorí. Ar murubbi ókkolor hotá mikká rakó. Bout goijjí, bout dekkí. Ehón ahéri ottór maze koumore genocide gorí félaiye. Nizottú ham uggwá hók hálalor sáñte ham goré de endilla tonzim laibo. En gorí íbare koume banaiyé de. Zibár nam ARSA. Moidanor maze aijja foijjonto dehó. Íbare hótom goríbolla e bura oon duni zone dehó ítarar fúañti dhakait hodún lagai diyé de. Ziíne 24 insa 24 gónta Bangladecor e ricótkur fulic fiyada híin loi mili asé. 24 gónta oboido bebsa ókkol gorédde, drug bebsa ókkol gorédde, WY tablet besedde, zeto dhoilla bura ham ókkol asé, zeto dhoilla najaiz ham ókkol asé, koumor hátiyar dóijje de tonzimor namor uore, ítara híin gorédde. Te ehón ziín murubbi ókkol Yurop Amerikar maze koumor de asé, kañda kañder buli hoór, híine tarár fúañti milla, hókkor jomaatore hobar taba goillé só. Zero point óite cúru gorí, gorónor bútore hobar goijjé, zero point or maze keén goijjé só. Ín goráiye de hone, ode e murubbiya, Mangor maincór añsú bahádde íni. Ó bura hoónor fathi ódde ín. Ín cíñor. Ín óilde aga, uggwá uitará duni zon cíñor. Ó bura hoón duni zon cíñor. Ín aijja foijjonto asé. Buijjó né mor báiyain? Tóile e koumolla ham gorédde. Koumore tobah hone goijjé de. Koumore nattaba kiya hone goijjé de. Koumore ettaba goijjé hone no de. Ín koumore ar dahá diya no fore. E ín, e bura hoón duni zon ín zodi no mori táile, añár hísabor maze Rohingyaye mumikká hók no faibo. ICJ adde ICJ kuruttú zeddúr insáf faibar ín no faibo. Kiyólla hoibar né? Ítara yá ze ham gorér, onora dehór. ICC, ICJ kuror maze Rohingyar genocide case soler. Ítara bútore bútore ki gorér? Mog bagi loi miyai Rohingyar repatriation goráibolla sar. To insáf diyo, insáfor faisala só na. Insáfe ki hoó só na? Ehe. Ítara ar dháto insáf sai hoó, ar dháto Mog bagi loi de asé. Letto gorí Rohingyar repatriation goríbolla. Hobar dekíyo na, rato dehá zai na, onora dehór. Ar dháto military hókumot zalem loi de asé. Letto gorí Rohingyar repatriation gorí dibolla buli ítara e karwai gorér. Lekin Rohingyattú ki gorá foitto dehón. Insáf diyo, insáfor faisala intizar goró. Baade Rohingya koumore zodi zulum goré dóile, ítara loi mukabela gorá foitto de. Ehón ítara mukabela no gorér. Mamela ítarar hátor maze no, zalemor hátor maze nai ehón mamela. Rohingyar mamela duniyar hátor maze giyé goi. Kúla tamagar hátor maze giyé goi. United Nation or hátor maze giyé goi. Tóile ítarar faisala intizar no gorí, tuáñra ekbar Mog bagi loi milor, ekbar military loi milor. Baade Rohingya koumore loi ki goitto mone hoó de. Ar dháto ore de asé, hañdi dehór. Yurop Amerikar maze. Ín tuáñra Rohingya koumor hókolla hañdor de no. Rohingya koumore besi ore thiañ hamaibálla tuáñra hañdor de. Koume age no buzíle ehón buzí fare mor báiyain. Te ínor uore borosa no goijjó. Ó Rohingya koum ókkol, borosa Allar uore. Honíkkar uore borosa nai, illa Allar uore añárar borosa. Ar dháto Allah, Allar nobi hoiyé de, goijjé de torikar uore aiyóre, Rohingya koum musolman hísabe, Rohingya koumottú hókolla buli juddo jihad gorá foribo. Yián óilde ahéri faisala. Mor báiyain, Allah bekkúnore hók ham buzí hók ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair.